Arkan beci cúndor. Tuáñra eçé óiye de hísabe tuáñra Arkan no dekó. Arkan beci cúndor. Arkan hári hári, háil háil, green green, green. Arkanor mazé zedún tui fruits hábi beggún original, faní yó original. Eçé de Lankar mazé guiya ókkol héntu faní loiyóre híndilla lain loiyóre zaiyóre añára góror mazé aiyé de. Añárattún eçé gom faní hábolla duanottú kini hábor, Arkanot no foré. Háikettu fúñt gorí sibibi hábi, bac nái, clean, pure water. Mineral water ottu gom, thánda. Arkanor mazé kurár anda original hábi de. Eçé de faramor anda. Eçé plastikor anda de gola de no né. Arkanor mazé natural, original. Kambungura asole hái faribi. Goru gusto yó fresh, ker há de goru. Eçé gín faram háwaiyóre moza de no. Eçé sol hábi de handul ainne, eçé hábi de háñci. Me me goru de tattaza, fresh. Arkanor mazé aircon nái. Yá asé, kintu añára accílam de yá no accíl. Yá attó zindigi keéngorí goijjé? Natural, boiyar. Baáre neille boiyar aibó de. Arkanor mazé eçé fan nái. Bisóin. Beci mone lage de, beci mone uçé de Arkanolla. Abbar zaite mone hoó. Te tuáñra Arkanor story ókkol fusár goijjó tuáñrar ma babottú.